Ya lu mau liatin dulu lah. Aduh, si Jalu makin bagus aja permainannya. Gak sia-sia gua nggak duduk di Jalu. Terusin ya, Tong. Wajib pengen duduk dulu. Alhamdulillah. Ya terus Tong, Meradi yang giat ya. Buat lu nanti penerus gua ini, aduh, alhamdulillah ada penerusnya ini. Berarti yang giat ya Tong. Bu Haji, alhamdulillah banget ini ada kamu di sini. Buat terusin Pak Haji nanti. Pak Haji udah tua. Agak nih si Ridho buat tes permainannya. Terus. Terus. Bagus Tong, bagus, bagus. Tapi ada yang masih salah ini. Tangannya. Udah, Tong ya. Cukup ya sampai sini latihannya ya. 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 Cuman ya, Bu Haji mesen mentong. Bu Haji tidak enak hari ini perasaan Bu Haji. Pokoknya apapun terjadi nanti Entong jangan nolongin Bu Haji ya. Ya. Entong pergi jauh-jauh dari sini. Biar Bu Haji nanti yang ngadepin. Iya. Pesan Bu Haji itu aja ya. Ya udah, tolong ya. Latihan sudah selesai. Mari kita masuk ke dalam. Loh. Ini lu gua bilangin. Kenapa, Pak? Lu tau nggak kedatangan kita kemarin mau apa? Kenapa, Pak? Sebenarnya gua nggak mau apa-apa. Cuman gua kepengen itu ukuran belut putih ada di tangan gua. Oh, jadi kita bakal ngerebut padepokan belut putih, Bang? Iya. Mau nggak mau, gua aja kita habisin. Ayo udah, berangkat, Bang. Ayo. Berangkat. Nah, ini kita udah sampai nih di padepokan belut putih. Jadi ini padepokan belut putih nih, Bang. Iya. Udah kita parin dah. Ayo. Wajib. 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 Ya. Keluar. Ada apa ya? Sini. Hah? Lu serahin nggak tuh? Pusaka belut putih. Hah? Gua nggak mau tahu. Gua harus bisa ambil pusaka lu. Abang Jalu. Gua nggak bakal nyerahin pusaka itu kepada lu. Karena gua tak jahat. Di mana lu taruh pusaka itu? Serahin nggak ke gua? Gua nggak tahu pusaka itu di mana. Bohong. Ayo, kita cari. Akhirnya dapat juga ini. Pusaka. Iya, Pak. Ayo dah, berangkat. Ayo kasihan sama Haji. Ya, Jalu. Iya. Tolong bantuin aku Haji ya. Iya. Rebut pusaka belut putih itu ya. Iya. Jangan sampai jatuh ke tangan yang berwatak jahat ya. Pak ya Jalu ya. Ya, wah ini nitip ya. Tolong balesin dendam Haji. Kan janji aku ngebalas sama pusaka itu. Wajib. Wajib bangun wajib. Wajib. Wajib bangun wajib. Bangun. Harus ready. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Setelah 20 tahun pertapaan saya ingat pesan guru Wajib. Saya akan cari siapa orangnya yang telah bunuh Wajib. Saya akan ambil mustika bulat putih. Sampai di mana saya akan cari di hari ini juga. Ingat, jangan pernah sampai hidup hari ini. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah ada sedikit rezeki. Semoga bermanfaat buat petani itu. Assalamualaikum. Waalaikumsalam, pemuda. Lagi nyangkul apa, Ki? Ini saya mau bercocok tanam, pemuda. Mohon maaf, Ki. Ini ayah ada sedikit rezeki. Mohon kiranya diterima ya. Ya, pemuda. Ini rezeki bukan dari ayah, tapi dari Maha Kuasa. Alhamdulillah. Mohon diterima dengan baik, Ki. Pemuda. Semoga dikit banyaknya ayah bisa membantu. Bisa berguna buat keluarga. Oke. Udah, Ki. Kiranya ingin bisa lama di sini. Saya mau berangkat dulu, Ki. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Terima kasih banyak atas pemberiannya. Sama-sama. Saya jalan dulu ya, Ki. Ya, pemuda. Hati-hati di jalan. Pemuda itu siapa ya? Alhamdulillah masih orang baik. Semoga diperlancarkan perjalanan pemuda. Ya elah, pelataran gue balai jasa ini ya. Gue punya anak perawan kagak bisa diandelin jasa ini. Ujung-ujungnya emak-emaknya juga ini yang nyapu ini. Aduh, perawan gue dah. Ini gelagat udah siang kayaknya nih. Si Babe katanya mau ke pasar mau ngejual ternaknya nih. Babe! Iya, Nya. Ini gelagat udah siang, be. Katanya Babe mau ke pasar, be. Tunggu dulu nya. Aduh, nya kayaknya buru-buru banget lagi nyari baju. Iya nya, sabar dulu nya. Nih lagi rapi-rapi dulu. Iya nya, sabar dulu nya. Romeo orang lagi rapi-rapi juga manggil-manggil mulu nya. Ini ngomong-ngomong si Dahlia kemana nya? Oh, tadinya udah suruh siap-siap, dia suruh pergi nyuci ke kali. Lu panggil tuh si Dahlia. Dalie, Dalie. Duh, si Nya sama si Babe nggak ada sabaran amat. Dalie, Dalie. Katanya lu mau nyuci, udah siang nih Dalie. Iya, Ayu juga mau berangkat nyuci, Nya. Aku juga beres kalau cuci mama aja. Udah nih, gelagat udah siang nih. Udah buruan berangkat. Iya, Nya, ayo berangkat. Deh, ayo berangkat ke nyuci. Iya, hati-hati. Hati-hati ya, Neng ya. Iya. Yaudah, Be, hati-hati ya di jalannya ye. Iya, lu juga kudu hati-hati di rumah. Ya udah. Assalamualaikum nya. Salam. Si Babe udah berangkat, si Dahlia juga udah berangkat nyuci nih. Kerjaan kayaknya udah kelar juga nih nyapu nih dari tadi nih. Giliran masak nih, ntar si Babe pulang dari pasar udah matang tinggal makan dah. Nyak masak dulu dah.